adimon ni kayang-ayang. Ikiriribok di apatingga, agarubos pa di adu alwa. Ipataksan na agataknim, awan met kinaputno na. Isuday tatay adimon ti amin ngapon punada. Di mon marupsi kinatangken ti ulog ken panunod na. Uray sa kwalan siya sino, ipadlawan tot na. Nakatumpong kakasta, kakaasika. Inalabis sa panagkatapong kawenan ni ayat. Awan ulos tirak sapnong managimon ni kayang-ayat. Ikiriribot di apatinda, agarupos pa'y di adu alwa. Ipataksan na agataknin, awan met kinaputno na. Isuday tatay adimon ti amin ngapon kunada. Di mon marupsi kinatangken ti ulog ken panunod na. Uray sa kwanan siya sino, ipaglawan tot na. Nakatumpong kakasta, kakaasika. Uray sa kwanan siya sino, ipaglawan tot na. Nakatumpong